Gobeithio erbyn hyn bod chi'n gwybod y cordiau A, D a E yn eitha dda, a bod chi'n weddol gyfforddus yn symud o un cord i'r llall. Yn y sesiwn hyn, byddai'n edrych ar Strwythur y Blŵs 12 bar, a byddai hefyd yn trafod swing a syniadau rhythmic chydig bach mwy heriol. Felly gadewch ni ddechrau. Yn y sesiwn blaenorol nes i sôn am y bar. So yn y cyd-destun yma, mae bar yn 4 curiad, neu darn o gerddoriaeth sydd yn 4 curiad o hyd. Nawr, yn y Blŵs 12 bar, yn amlwg mae yna 12 bar cyn bod ni'n mynd dod o gwmpas unwaith eto. Felly mae'n bwysig i ni ddysgu Strwythur y Blŵs 12 bar. Mae'n mynd fel hyn. 4 bar o A, 2 bar o D, 2 bar o A, 1 bar o E, 1 bar o D, 1 bar o A a 1 bar o E unwaith eto, cyn bod ni'n dod nôl i'r dechrau. Felly, jyst i ddangos hwn i chi, neu chwarae cordiau syml, fel chi'n cael blas o sut mae'n mynd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 1, 1. Felly, dyma strwythur syml Blŵs 12 bar. Mae yna amrywiadau ar hwn, ond dyma'r un mwyaf cyffredin. Felly gadewch ni nawr chwarae fe gyda crosied. Felly chwarae 4 cord i bob bar, fel hyn. 1, 2, 3, 4. Falle newch chi sylwi, pan o'n i'n jwmpo o'r E lan i'r D, bod fi'n edrych lawr ar y gitar ar y pwynt yna. Weithiau mae hwnna'n gallu helpu oherwydd bod ni'n neidio lluniau. Gan amlach, chi ddim eisiau edrych ar y gitar, chi eisiau edrych ar y copi neu canolbwyntio ar rhywbeth arall. Ond weithiau pan chi'n neidio lluniau fel la, weithiau mae hwnna'n helpu. Nawr dwi eisiau edrych ar yr elfen rhythmic o'r holl beth. Dwi eisiau yn gyntaf cyflwyno chwaferi i chi, sef nodau sy'n gwerth hanner curiad. Felly mae rhain, mae 2 i bob curiad, felly maen nhw'n mynd ychydig bach yn gynt. Na i jyst chwarae ar cord A i ddechrau, fel bod chi'n clywed sut maen nhw'n swnio. 1, 2, 3, 4. 1 a 2 a 3 a 4 a 1 a 2 a 3 a 4 a 1 a 2 a 3 a 4 a 1 a 2 a 3 a 4 a. Newch chi sylwi fel nes i gyfri hwnna, nes i defnyddio'r gair A rhwng bob curiad. Felly mae 1 a 2 a 3 a 4 a. Felly gobeithio bod chi gallu chwarae'r cordiau yna nawr fel cwaferi. Falle bod rhai o chi hyd yn oed yn gallu symud o un cord i'r llall. Os chi gallu gwneud hyn, chi'n gwneud yn dda iawn. A mae fe'n sgil sy'n werth meistroli os gallwch chi. Ond beth dwi eisiau trafod nawr yw'r syniad o swing. Be nes i chwarae yn flaenorol oedd cwaferi wedi chwarae'n syth. Ond mae modd chwarae'r cwaferi yna gyda syniad o swing. Nawr mae hwn yn rhywbeth sy'n boblogaidd i wneud gyda pan i chwarae'r blues. Felly, na i jyst dangos i chi y gwahaniaeth rhwng y ddau. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yn syth. Gyda swing.
Felly, chi gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y ddou. Yn yr un cyntaf, pan o'n i'n chwarae'n syth, mae bob nodyn neu bob strym yr un hyd. Gyda'r ail un, beth sy'n digwydd yw bod yr un cyntaf o'r par chydig bach yn hirach, a'r ail un chydig bach yn fyrrach. Y peth rhwyddau i wneud yw gwrando ar y cordiau blues am yr effaith yma, neu gwrandewch nôl i be nes i jyst chwarae. Felly, i orffen, na i chwarae'r blues 12 bar i chi, gyda coferi a wedi chwarae gyda swing. Mae'n mynd rhywbeth tebyg i hyn. 1, 2, 3, 4. Ac yn y blaen. Felly pob lwc, welai chi yn y sesiwn nesaf.